Mosjid madarasa loiyóre, toblig loiyóre fori roiyí, inju sóri loiyóre fori roiyí, bebecá loiyóre fori roiyí, íin loi razi ói giyé goi, aññí edde onor jihadore ki gorí felaiyí ze, fir di felaiyí. Tóile aññí edde onor uottún bezziti yián sáribo né ze? Nosáribo. Allar nobi jonabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame formadde, "لا ينزعه حتى ترجعوا إلى دين." Musolman ól, bezziti yián otún foijjonto loti nozaiboi, bezziti yián otún foijjonto zayel noóibo, zetún foijjonto tuáñra jihador mikká loti nozo. Kiyór mikká ze? Jihador mikká. إلى دينكم mani muhaddisine ekram óle formadde إلى جهادكم. Tuáñra zetún foijjonto jihador mikká loti nozo, etún foijjonto tuáñrar kualottún gulamiyotor zibon ziyán asé yián nosáribo. Tóile aññí edde, ó Arkanor juan ól, aññí edde onor kualottún zodi gulamiyot ziyán asé yián sáitto mone hoódde óile, aññí edde onottún mosjid madarasa nogoittó hoóidde no, toblig nogoittó hoóidde no, toblig ó gorá foribó, mosjid madarasa yó gorá foribó, endilla hálka bebecá yó gorá foribó, hálka inju sóri yó gorá foribó, kintu aññí edde onottún muúntu raká foribó de yián ki ze? Jihad. Zetodin foijjonto aññí edde one jihador máze lami nozaigói, jihadore muúntu nodi, etodin foijjonto aññí edde onor kualottún bezziti ziyán asé yián ki noóibo ze? Zayel noóibo. Endilla Allah pak Robbul Alamine Kurane pakor máze formar, "إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم." Allah pak Robbul Alamine formadde, otún foijjonto Allah pak Robbul Alamine honó koumor halotore bodoli nodibo, zetún foijjonto koumine nizor halotore bodoli nofele. Zetún foijjonto nizor koume, koumine nizor halotore bála gorí nofele, etún foijjonto Allah pak Robbul Alamine kouminor halotore ki nogoríbo bóle ze? Nobodolibo. Tóile aññí edde onor halotore, gulamiyotor halot inore zodi bodolito mone hoódde óile, nizor decóre azad goittó mone hoódde óile, nizor decór malik bointo mone hoódde óile, e tambur tolottún zodi aññí edde onottún baáir óito mone hoódde óile, ekmattoro tablet, ekmattoro rasta, yián óilde ki ze? Jihad. Hétolla añára fottí ekzonottún, zaráttun dhuwá asé, taráttun dhuwá loi, zaráttun mal asé, taráttun mal loi, zaráttun fuain asé, taráttun fuain loi, zaráttun siyasot asé, taráttun siyasot loi, zaráttun elóm asé, taráttun elóm loi, beggín ettefak, ettehad óiyore kiyót lama foribó ze? Jihador máze lama foribó. Cúde mottoro dhuwá táile noó, dhuwá ín estemal goríbolla kiyó lage ze? Maló lage. Jihad goríbolla 47 laibo, jihad goríbolla berengan laibo, jihad goríbolla bullet laibo. Endilla zedún niki jihador máze gáyel óda asé, cóhid óda asé, taráre dabai goríbolla, tarár fuain fuaindóre solaibolla thiañ foicá laibo ki nolaibo ze? Laibo. Hétolla cúde dhuwá dile noóibo, cúde endilla jan dibolla toiyar óile noóibo, zedún mal ola asé, taráttun kiyó diya foribó ze? Maló diya foribó. Ó Arkanor musolman ól, zaráttun mal asé, tuáñr male zodi malin hóssa goríyore nizor koumore zodi zulumottún basai nofaró de óile, nizor koumore zodi terfalor nisottún baáir gorí nofaró de óile, tuáñttun duniyair máze mal ola hoóiyore dabi gorón nan córom gorón sa. Ó siyasot ola manúic ól, elómdar manúic ól, tuáñr siyasote zodi, tuáñr elóme zodi nizor koum ziín asé ínoré zulumottún basai nofaró de óile, tambur nisottún, gulamiyotottún zodi baáir gorí nofaró de óile, tuáñre tuñí siyasot ola hoóiyore dabi gorá, tuáñre tuñí elómdar hoóiyore dabi gorón nan córom laga foribó. Zará hoicca fuain dhuwá ola asé, onorár dhuwáye zodi onorár bol